Halo guys, hari ini aku menunjukkan cara mengubah suara perempuan jadi laki-laki atau laki-laki jadi perempuan. Download aplikasi yang namanya Music Speech Changer, masuk dan pilih lagunya. Aku sudah pilih ini suaranya kayak gini ya. Nah kan itu suaranya indah. Videonya sampai minus, kirimkan minus 55 atau minus 6, tapi aku pilihnya minus 5. Nah, aku ada contoh untuk yang start. Oh iya, cari dulu. Jadi kok boleh animal. Nah ini kalau suaranya laki-laki. Nah kita ulang, kita sampai 5 atau 6 sama aja kayak tadi, tapi bedanya ini tambah. Ini persis. Nah jadi gitu aja, kamu gini aja, tinggal ini sama pilih lagu. Tapi aku lebih sukanya lagu ini deh. Ini bagi kalian yang nggak tahu, ini lagu Mencintaimu Sampai Mati GGS dan juga Serigala. Suara juga gini, kita edit. Inginkan selamanya kau adalah hatiku, kau belahan jiwaku, seperti hubungan cintamu sampai